Uwe urang ba uba kerteng uba Evanesar Shela, ula satu pisah rengkat berkikot kisla badon kam, nak kekali jong u hayau berni hari boy distrik henin kasni. Uba Shela ulayat hu haba ula poi hakate jaka, ula penyeng tiak ke kekali jong u harut surok banet hayau berni banet tiet jing tiet. Tang hadian kat tu kat nipor enda ulawan pai, ula syampen ban bikinong tu kilayo bantu eka pisah kaba palat prahajar tengka, rengkat kikot kisla badon kam, kum ka epic, ka pan card, ka Aadhaar card, ka driving license, bat kikot GST, da kaba penpat ya kakali na ki benta jong ka jingkhang yit. Uni urang ba ula kentui ki pat ba, balada ki syem kini kikot don kam jong u, kin semua baha ben pentip lem. To hakane kapor na kaliang gadong uba ibana sarsila besong sa apo kasong usken ngawan hakmat jumpi kumpi patba kibapet ya ka Rivoy News Channel ba ngadon kepat ipi ba menin kan ba ngadang let sapo berlihat tengah pendiang ya keli cunga hajan kastan taksi lokal Borni tunungpo bat ngalalit rung hapo iyo kumbas tengenta jadin pengalaman pai napo iyo ngalarung sepukali ngapet kayit kali junga ka alasa penpai ban ngapet kapela ka junga ru kalasa arong hakinong tu kipomla ban itu lane bomla ban tip mano badiba le ya gane kakam na bantaban pencot ya kali junga ban kumcu ru ban rong tu ya kapela junga bat hapo junga ne kapela kidon ki kot ki junga nadu ka driving license pan card Aadhaar card kasmimo bangatit rong napo bicam company nenta angkat bat kapisa ku baperajar te kumta na kaliang kacunga na wan mun kerpat saisin ya pigi paiba ki bayo I ne lap ya gane ka pela kacunga sengubha ban pentip lane ban ai kuborenga dag bapipun how ne number pun new not sun not ripra like sao but kalong lu kacing dulong ka bakraw nga namar ba ngaladu lut ya gikot isla kibangadon kam kumta saisin nga karpat biang ya gipai ba lada don boyo I lane lap namar bang angit baginong tu anda kilasim ya kapisa yelese kibrat halanti harus surok ya kapla kajunga ke ngada karpat ba lada don boyo I lane lap kin so ba ban ai kuboringa kenang bangan la ban yo biang ya gini kikot isla kibangadon kam tena kaliang kajunga pada don belap lane I belap yo gini kot isla nakula ban ai kajing ai sobha lane ka busket yepi kibalap ane ba I tetang dagini gintin kublis pun